Víctor Santos. Víctor Santos habite à Querétaro, au Mexique. Il a étudié la communication et à partir de 1989, il est devenu journaliste dans plusieurs médias. Il a collaboré avec plusieurs publications et des émissions télé et radio spécialisées. Il a publié 3 livres de poésie, La muerte del poeta chino, Habitantes de la nota roja y Achuna Chido. Il est collaborateur de la revue Helios depuis sa création, Víctor Santos. Muchas gracias. Antes que nada, es un placer y es un honor estar, que hayan abierto las puertas para nosotros de esta noble y benemérita institución que es la Casa del Escritor. Muchísimas gracias. El piso caliente me dice una y otra vez al oído que caí. Siempre es trágico, alquitrán en los ojos, asfalto en las heridas. Tienen prisa o pretenden ser importantes. Vienen huyendo o el sol no sale sin ustedes. Tiene frío su sombra. Mujer, ¿quién te espera? Hombre, ¿dónde vives? ¿Hacia dónde se movería el mundo si tú no estás? Si decido apartarte del camino, cubrir tu cuerpo y tu sombra con un manto de polvo viejo. Soy la muerte que renquea. Soy desgracias que sonríe a tu paso con dientes negros. Algo que espanta, algo que mata. No tengas prisa. Dame una moneda y pasa. La mañana ya no estaba acurrucada en la cama como un perro viejo y tranquilo. El día se fugó por los vidrios rotos de la puerta. Solo quedó una sombra prendida con alfileres al marco de la ventana. Con la certeza de que escaparía con miedo felino, no me atreví a tocarla. Quedé envuelto en el rostro de la noche, hasta que el día nuevamente metió su mano de enemigo muerto para apoderarse del último trago de mi vaso. Al voltear a mirar la sombra, era tu piel traslúcida, con mi nombre tatuado en la espalda. Hasta hoy no sé cómo pasó. Me siento erguido ante un funcionario vestido de blanco que me hace preguntas. Yo no hablo. Tengo miedo de que el sabor de tu sangre escape si abro la boca. Ángel marchito, despedido, arrojado al dolor del conocimiento, un espejo en donde caiga su piel de alcohol, su saliva de cenizas, el mal adueñado de sus alas dormidas en el fango de su hermosura en un día caluroso. Bebo de su orina helada la maldición de sus dudas. Calculo el día en microgramos, escala de jeringas, puntos en una báscula electrónica que da en gramos el tamaño de mi felicidad. Los grados alcohólicos señalan el volumen de la tristeza. La soledad pertenece a los kilómetros, el metro al asesinato. La escasez viene por toneladas, la guerra de barriles, la sed, kilos de polvo en la boca, en las manos, amistad en botellas, orgasmos por litros, años de luto, el voltaje de la conciencia y el poder eléctrico en los dedos. Y la venganza es un dinero que todos pagan con diferente moneda. Muchas gracias.